Mienh muoz, se gorngv mbuo maaih cong-mengh lorz zinh lorz nyaanh duqv nyei, mbuo butv zoih duqv nyei, maiv dorngc, mv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor butv zoih. Se gorngv meih maiv haih butv zoih, yaac mv benx haaix nyungc. Da'faanh maaih gaux nyanc gaux hopv maiv duqv. Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc gorngv, butv zoih mienh se hnangv biangh nor, maiv lauh yietc deix ziec nqaai biouv nzengc mi'aqv. Meih longc nzengc cong-mengh za'eix lorz zinh nyaanh camv-camv nyei daaih ndui jienv, taux meih dangx qiex nyei hnoi, meih naaiv deix nyaanh zinh maiv haih maaiz meih nyei maengc maiv nzuonx. Meih yaac maiv haih hmingx jienv nyaanh faang bieqc janx-daic zouv. Meih zornc zinh nyaanh camv-camv nyei daaih liouh jienv meih nyei dorn-jueiv zoux haaix nyungc? Ninh mbuo aav longc ninh mbuo ganh haih lorz nyei. Se gorngv meih maaih zinh nyaanh camv naaic, meih nyei cai-doix caux meih nyei dorn-jueiv naaic, mangc mv duqv meih daic nziouv, meih ziangh gox deix naaic ninh mbuo nzorng daic meih, weic zuqc ninh mbuo aav longc meih nyei zinh nyaanh. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo nyei cai-doix benx baengc bueix jienv sie-saeng biauv zungv maiv gaengh dangx qiex, mv baac ninh mbuo nyei zorng-zuqv lui-houx tiuv nzengc meih loh. Zorqv hmien zorng nzueic nzueic nyei, zorqv heh nengx daapc jienv buatc souv jienv ndau zaux nqo dekv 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 deix. Weic naaiv maiv dungx zorqv mbuo nyei ziangh hoc daaih kungx mingh lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei ziangh hoc daaih lorz hnangv haaix nor zoux horpc Ziouv nyei eix, hnangv haaix nor haih lorz duqv tin-dorngh nyei guoqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh.